खुलुमबाय खा रांसानि ताखुक teibo song haino hai norok bai nukjak phaipiuka kisisa kokno tui kok chelainani bagui khaklayo norok jotono kaham korongno tongbaijana norok o channel no subscribe khlai ko hinke norok subscribe kaisa khairidi tei subscribe khlaimani yagulo bell notification obo on all khairidi jefru ang norok ni bagui kok tuma tui phayana afruno nongni aro notification thang sokinani bagui ge phaidi tini norok bagui kisisa kok tubi phaimani kok rongno turuk salaimani bokhago thanglaina ang tini asu kobang kok saklak tamni hinke kobang kok saka hinke baksa khanatok jaya ang jangnai aboni bagui ang tini short kaino tini kisisa sawi khnari nai tini ang norok bagui main kok sanan bagui chongoi phaimani hinke sini Tiprasa rokni bagui sini Tiprasa rok tabubo wak bolong hai nglai tongkhu norok wak bolong no saimana wak bolong rok jefru phono kurung saoke borok busai tongi maya borok jefru phono susul sasalngnai haikeba gunga ngnai haikeba baksa borok no phono wakhagiri nai omo haino tabuk nugui tongmani tei o bortomano sini Tiprasa rokni tomung samung rokno naisigi naimani tei kaham ke wasugui naimani o wak bolong rokni tomung haino nukjagui tongo kok khnalaya thanchang maya bobo hai salayo bobo irai salayo phiaba obo jotono sakni hamnani bagui mangno tini samung tangnani bagui tini chaitoklayo phiaba Tiprasa rokni bagui tei jonogoronni bagui wansuknai maximum 100 ni bisingo 20% borok baraya oboni bagui no sung jugle juk o Tiprasa rok bukimani thagia wana laimani thagia tei bibinno masaya manungya tini pahar oncolo tini o bialni tabukbo kutulai malaya tamni hinke baksa norabo nungna social media o jara sikrung rok lekha korung rok politics thungna korung rok borok si tini wak bolong hai ga wakhalai tongo bahai kengnai o jonogon rok khe sau jonogon rok late rimi hai tongna rya hnei phiaba norokbo wansugui nadi social media rogo jara sinai nungnai borok rok si tini wala laimani belai kheno mar o hingke o jonogon rok tini sabono tui swrwngnai sabono nugui khakchangnai sabono nugui tongthoknai sari phiaba o juma hinai rok si tini tamoni bagui ba tini khapilaya tini kaisa nukhungo khai tonglaimaya te khoroksa sao phaide mutisi samung khlainani phiaba te masakai sao ihi abo khlaimania aro sung habui mayo tamni hinke aming bai sui hai nglai tongo o aming bai sui khalaimang no tongkha hinke o jonogon rok pahar oncolo tongnai rok o Tiprasa rok khe bufru develop sinai bufru bialni yakni kakbai sinai bufru santi sinai obono belai kheno wanama singsa khapani takok teibo song sini dofani bisingo tini khapilaya sini borokni bisingo tini thancha kwrui sini borokni bisingo tini kok khnalaimani kwrui jotono janjani position o mangno tini manani bagui chaitoklayo phiaba sung kwbangmano social media rogo sung salbrum no nugui tongo tei khnawi tongo dofani bagui kaham khlainani dofano sung sarinani bagui phiaba borok se tini khapilaya nglai tonglayo wak bolong hai nglai bahai ke o jonogon rok no o jonogon ni bagui
borok samung tangai manai oboni bagino ang hainai sana musungo oboni bagino sini Tiprasa rok tini teibo bukina tongkhu teibo komor ni lamao thang sogoinai norok kaham kai wasogoinai di 2011 o sini Tiprasa rokni percentage busuk tongmani 31 heda 31% tongmani phiaba tabuk boskanni bosoro Tiprasa bai wanjoi hinui ST bai general lekha purukhe 20% ngui thangano 20% mani yagulo 40 rogo 38 rogo lekha purukhe 10% ngui thangano o 10% purukhe o Tiprasa rok naidi muya phalui chawi tongo tini khaksango ani rabat bagan tongo ঠিক আছে tongthogo ani kheto jomi tongo ani dugan tongo ani gari tango nebar ham chinta nahi karega phiaba a jora o Tiprasa rokni hal Tiprasa rokni tongthai chathai teibo khosornai teibo kirima singsao thang sogoinai khapani takok tai buksong